ini kakak mau bercerita apa ya? Ada yang tahu? Kakak kan dari Jambi. Nah, gimana kalau kita bercerita tentang legenda Danau Kerinci? Ada yang tahu Danau Kerinci itu di mana? Di mana ya? Nah, Danau Kerinci itu ada di Kabupaten Kerinci, Provinsi Jambi. Adik-adik udah duduk manis belum? Ayo duduk manis dulu, biar kakak mulai bercerita. Dahulu kala, hiduplah kakak beradik di bawah kaki Gunung Kerinci. Sang kakak bernama Calungga dan sang adik bernama Calupat. Kedua orang tuanya telah meninggal, namun orang tuanya mewariskan dua batu pusaka. Batu pusaka berwarna merah delima diberikan kepada Calungga, sedangkan berwarna putih diberikan kepada Calupat. Ternyata batu pusaka itu bukanlah batu pusaka sembarangan, tapi memiliki kekuatan. Meskipun mereka bersaudara kandung, Calupat dan Calungga memiliki sifat yang amat jauh berbeda. Calungga seorang yang pemarah, tetapi ia gagah dan pemberani. Sedangkan Calupat yang sangat ramah, tapi ia dikenal cerdas dan juga bijaksana. Suatu hari, Calungga berburu ke hutan. Saat dia di hutan, ia melihat sebuah benda berkilau dari kejauhan. Karena penasaran, Calungga pun berjalan menghampiri benda itu. Ia terkejut melihat benda itu yang ternyata sebutir telur raksasa. Ia pun bergegas mengambilnya dan membawa pulang. Ia ingin sekali memperlihatkan kepada Calupat. Dan benar saja, Calupat pun terkejut. Calungga, telur apa tuh? Gedang nian telurnya. Udah tahu Calupat, tadi aku dapat di hutan, jadi aku bawa balik. Hati-hati be Calungga, mana tahu telur itu bahaya, nanti kau juga kena. Iya Calupat, aku jagokan dulu telur ini. Akan tetapi saat Calupat sedang tidak berada di rumah, Calungga tergiur dan ia memakan telur itu hingga habis. Setelah memakan telur itu, Calungga merasa sangat haus. Ia sampai menghabiskan banyak air, tapi rasa hausnya tak kunjung hilang. Semakin banyak air yang ia habiskan, semakin ia merasa kehausan. Persediaan air di rumahnya pun habis, dan ia pun lari menuju sungai di dekat Gunung Kerinci. Ia sampai meminum air itu hingga kering. Tiba-tiba terjadilah keanehan. Tubuh Calungga perlahan memanjang. Kulitnya ditumbuhi sisik ukuran besar dan berkilau. Calungga berubah menjadi seekor naga yang sangat besar. Karena telah menjadi seekor naga, Calungga harus tinggal di air. Ia harus berpisah dengan adiknya, Calupat. Untuk membangun tempat tinggalnya, Calungga mengucapkan mantra-mantra. Bumi pun berguncang, seperti dilanda gempa yang sangat dahsyat. Hujan pun lebat disertai badai, petir. Nah, peristiwa ini mengakibatkan banjir di sekitar tempat tinggal Calungga. Lama-lama, tempat itu menjadi danau yang sangat besar. 3 musim pun berganti. Setelah lama tidak berjumpa dengan Calungga, Calupat pun mencari kakaknya di Danau Gedang. Ia berteriak memanggil kakaknya, "Calungga! Calungga!" Mendengar suara adiknya, Calungga pun keluar dari danau itu. Sejenak, Calupat pun merasa sedih melihat kakaknya telah berubah menjadi seekor naga. Namun apa daya, ia tidak bisa membantu kakaknya itu untuk kembali tinggal bersamanya di daratan. Calupat meminta Calungga untuk mengantarkannya di suatu desa di hilir. Desa itu terkenal ramai karena Calupat merasa kesepian. "Calungga, aku nak ke dusun hilir. Sini aku dewekan, ndak ada kawannya, kau ndak ada lagi di sini." Mengabulkan permintaan adiknya Calupat, Calungga membawa adiknya meninggalkan Danau Gedang itu menuju aliran sungai yang sangat sempit di daerah Kerinci Hilir. Karena tubuhnya yang besar, sungai yang tadinya sempit
dan kecil berubah menjadi sungai yang besar yang mudah dilewati. Setelah sampai di hilir sungai, Calungga meninggalkan Calupat yang tidak jauh dari dusun itu. Setelah mengantar Calupat, mereka pun berpisah. Calungga pun pergi entah kemana, tidak diketahui lagi keberadaannya. Sementara itu, aliran sungai yang sempit tadi kian membesar dan menciptakan sebuah genangan. Genangan itu semakin lama semakin meluas. Orang-orang menamainya sebagai Danau Kerinci. Nah, adik-adik, kira-kira pesan moral apa yang bisa kita dapatkan dari cerita tadi? Sebaiknya kita mendengar apa yang telah diperingatkan kepada kita. Mana tahu hal itu baik untuk kita. Sekian, dadah!